Shalom man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas kesimpulen bahan PA kategorial bersamanta i bas sada minggu enda. Maka mari sope langa sialoken Kata Dibata, mari sipuji lebe Tuhan ras kita rende. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, o Tuhan Dibata kami, i bas keleng ateNdu dingen tetap ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, banci denga ka kami radu ras anak jabu kami pulung, lako ndengkehken Kata Dibata, nggargari dingen cakapken KataNdu i bas PA kategorial bersama kami sada minggu enda. Tuhan si masu-masu dingen si mengketi pusuh kami kerina, dingen si masu-masu pe kemahen Tuhan. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sioge Kata Dibata si jadi bahan PA-nta, e me bahan bimbingen PA Moria, erpalasken 1 Raja-raja bindu 2, ayat 1 seh kari ku ayatna si peempatken. Iogeken kami man banta bagenda Kata Dibata. Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina, nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetapkenlah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi iikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate iikutkenna pedah Dibata asa ukur, asa gegehna lit." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah Kata Dibata si enggo ioge kita ndai, siidah i je kerna uga sekalak orang tua mbereken sada pedah, sebab ietehna maka ia terbatas nge kesempatenna raduken ras anakna nggeluh i doni enda. I je siidah uga Raja Daud nggejapken maka akan tiba waktunya, akan ada waktuna, maka lanai ia banci ras anakna i doni enda. E maka sura-sura Raja Daud e me, gelahna sope ia nadingken doni enda selaku sekalak bapa, ipesehna tanggung jawabna nandangi anakna. Uga ia tuhu-tuhu mpersiapken anak-anakna, khususna Raja Salomo si ipilih Dibata guna nggancihken ia jadi raja nandangi bangsa Israel, bangsa si mbelin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi siidah kai si ilakoken Daud man anakna Salomo sekali enda, akap kami banci sibuat empat hal jadi batang belin isi kai si nituriken Raja Daud man anakna. Si pemena kekelengen Tuhan i bas ayat si pemena maka nina, asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina. Daud etehna maka kentisik nari enggo dung me dahinna, perjuangenna, kesempatenna i doni enda. E maka erkiteken e idilona anakna Salomo, e maka iberekenna man bana kata ajar. Kata ajar. Maka si pemena man banta wari enda e me, sebagai orang tua, tanggung jawabta tetap mereken ajar, persinget nandangi generasi penerusta. E tanggung jawabta. Siingetlah, maka lit kari waktuna lanai banci kita mereken pengajaren. Akan tiba waktuna lanai kita banci nehken kata pedah man generasinta, man anak-anak. E maka, selagi masih ada kesempatan, tugasta sebagai orang tua, selaku kalak si erkiniteken, si enggo ipercayaken Dibata man banta, guna mpebelin-belin, guna ndidik, guna mbabai anak-anakta man Dibata, mari sidahiken, silakoken e. Bagi ndube si enggo sipadanken i lebe-lebe Dibata tupung kita naruhken anakta guna ngaloken tanda peridin. Kita rutang, kita ertanggung jawab, mbereken pedah pengajaren kata Dibata man anak-anakta, gelah anak-anakta e jadi anak-anak si erkemalangen man Dibata. Tandaina Dibata si mbereken kegeluhen man bana. Si peduaken kekelengen Tuhan, ayatna si peduaken. Genduari seh me paksana aku mate, teklah janah tetapkenlah ukurndu. E me nina Daud man Salomo, "Nakku, bicara uga pe kari beratna dalan si man bentasenndu. Uga gia kari dalan si arus idalanindu, ngincuah nge ntahna harus kam mendaki. Tetapkanlah ukurndu, teklah." Si peduaken, sebagai orang tua, kita ertanggung jawab guna mbereken ketetapen ukur man anak-anakta. Ola sibereken hal si erbahanca ia mbiar, si erbahanca turah semangat si lanai lit i bas ia. Tapi dahinta e me min gia mberat, sieteh nge pasti mberat si man alanken anak-anakta. Sieteh nge zaman semakin berkembang, zaman semakin canggih, tantangen si man alanken anak-anakta pe pasti reh beratna, persaingen si bakal ihadapina pe reh lalana. Maka kita sebagai orang tua ertanggung jawab guna meyakinken anak-anakta gelah tetap ukurna, ola ndigan pe itadingkenna Dibata, tetap ia erdalan i bas dalan Dibata. Pegangenna kokoh, pegangenna lit. Mari kita memberikan semangat. Mari sitularken kiniteken si paguh, kesetiaan, keyakinen, maka mberat pe dalan e, tetaplah kita erdalan ras Dibata. Ola sitularken bibit-bibit kebiaren, keputusasaen nandangi generasinta. Si peteluken i bas ayatna si peteluken. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Enca ipetetapkenna ukur anakna Salomo si nggancihken ia pagi jadi raja. Maka si terusna si ikataken Raja Daud maka nina, "Anakku, gelah mejuah-juah kam, gelah sangap kam pagi nggeluh i bas doni enda, gelah ku ja pe kam pagi lawes iarak-arak Tuhan, ikutken kata Dibata." Adi sinen i bas kitab Ulangen, maka tugasta orang tua i je ikatakenna maka nina, "Suratken i bas binangun pintu rumahndu, iketken bas pergelangen tanna, cakapken katawari pe kata Dibata e, tupung kam erdahin, tupung kam erdalan, tupung kam man, tupung kam sangana i rumah." Kata Dibata e harus icakapken, gelah e lalap menggema, gelah kata Dibata e lalap e iinget anak-anakta, maka seh jadi sebuah tindaken ku bas kegeluhenna. Pengarapen Dibata man banta e me. Kita sebagai orang tua tentu jadi contohlah i bas si e. Uga ninta banci, "Anakku, lakokenlah kata Dibata e," tapi kita pe idahna la ngelakoken kata Dibata e. Maka gelah anakta enggo jadi biak encakapken, encibalken, ndalanken kata Dibata e i bas kegeluhenna. Mari kita mulai i bas kegeluhen orang tua. Ersadalah arihta i tengah jabu, maka radu-radu bapa ras nande kita memiliki persepsi yang sama bahwa kata Dibata e, e me kata si la banci itunda, si la banci lang itanemken, isuanken i bas kegeluhen anak-anakta. Sebab nina kata Dibata man banta wari enda, seberat apapun tantangen si bakal ihadapi anak-anakta ke depan, uga gia pagi dalan kegeluhen si man bentasenna, enggo lit ampang-ampangna, enggo lit gegehna, enggo lit modalna, e me kata Dibata. Maka yakinlah kita, ku ja pe pagi anakta lawes, lanai kita biar-biaren. Lanai kita erdua-dua ukur, sebab labo mungkin kekelengen Tuhan ras kita lalap anakta me bage. Mungkin adi gundari di sekolah denga anakta banci ras kita. Tapi kita kan tahu benar bahwa suatu saat anakta pasti nge lanai ras kita. Ntah e erkiteken ia nerusi sekolahna, ntah e erkiteken ia ndahiken pendahinna, ntah e erkiteken ia enggo erjabu, dan bahkan satu hal yang pasti, kita pasti sirang ras ia erkiteken kematen. E maka si terakhir, si peempatken ikataken Raja Daud, "Adi iikutkenndu katana, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanna, asum ikatakenna man bangku maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate iikutkenna pedah Dibata asa ukur, asa gegehna lit." Si peempatken, kata Dibata ngataken man banta maka kesangapen, kejuah-juahen, keriahen, dingen kemalemen ate man kalak si nggeluh ngikutken kata Dibata asa gegeh, asa ukurna lit. E maka mari sebagai orang tua, asa gegeh, asa ukurta lit, mari si turiken tetap kata Dibata e man anak-anakta. E maka seterusna, kata Dibata enda pe seh man bandu kerina anak-anak kami. Anak-anak kami Permata, anak-anak kami remaja. Tidak ada seorang pun orang tua yang menginginkan kecelakaan bagi anak-anakna. Kerina orang tua pasti sura-surana e me kegeluhen yang lebih baik asangken kegeluhenna guna kegeluhen anak-anakna. Maka kalau kam tahu, kan selalu ini dibilang, kalau adina aku lulus SMA, anakku sarjana lagi. Ertina e ngatakenca bahwa orang tua memiliki harapan yang sangat besar terhadap semua anak-anaknya. E maka erkiteken orang tua tahu bahwa kehidupan ke depan si bakal ihadapi anak-anak pasti semakin berat. Maka mungkin saja cara orang tuanta untuk mengajari, mendidik kam pun mungkin ada yang sangat keras. Mungkin ada yang sangat militan cara orang tua kita. Tidak boleh ini, nakku, tidak boleh begini, tidak boleh. Selalu Kam dengar tidak boleh, selalu Kam dengar setiap waktu, selalu Kam diajarkan. Mungkin kam sudah merasa bosan. Mungkin kam merasa bahwa mama bapak ini pun lalap, itu-itu aja lalap, udah tahu pun kami, lalap dibilangi. Kenapa, nakku? Karena orang tua kita sangat takut. Jikalau kam tidak melakukan perintah Tuhan, hidup kam berdasarkan keinginanndu, bukan berdasarkan keinginan orang tua. E maka, semua anak-anak kami semuanya, harapan Tuhan hari ini tidak akan kesampaian kalau hanya orang tua yang melakukan tanggung jawabnya untuk mendidik, untuk mengajari anak-anak. Kalau anak-anak tidak mau menerima pengajaran, kalau anak-anak hanya mau menyenangkan keinginannya, maka firman Tuhan ini, kesangapen, keriahen ukur, tidak akan menjadi bagian dalam hidup kita. Ya, maka marilah kita kerina kekelengen kami, subuk kita sebagai orang tua, mari pergunakan kesempatan si lit enda alu mehuli, jangan menunggu hari esok, jangan menunggu kita tidak sibuk lagi. Ula sitimai, adina enggo kari lit bagenda erta, enggo kari tertukur bagenda juma, enggo kari lit bagenda aset, fokus man anak-anak, gundari fokus ndarami serpi guna kebutuhan anak-anak. Tidak. Harus kita berjalan, sembari kita berjuang mencukupkan kebutuhan secara jasmani, berjuang ka kita guna mencukupkan kebutuhan rohani anak-anakta. Kita pun anak-anak semua, jangan tunggu hari esok, nak. Karena seperti yang dikatakan Daud kepada Salomo, dia tahu bahwa masanya tidak akan selalu ada bersama dengan anaknya. Kita sebagai anak tidak akan selalu ada waktu bersama dengan orang tua kita. Suatu saat, atau karena pekerjaan, atau karena kehidupan, atau karena kematian, pasti akan kita berpisah. Tapi baiklah kita sebagai orang tua, entah sebagai anak, selagi ada kesempatan e, sipakeken alu mehuli. Jangan membuang-buang kesempatan si ibereken Tuhan man banta, gelah malem ateta, terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami sekali enda, o Tuhan. Uga Raja Daud mpersingeti kami, maka batasen waktu, batasen kesempaten ras si nikelengi kami, khususna generasi kami i doni enda lit. Maka mahan bana e jadi sada persinget man kami subuk sebagai orang tua bage pe anak-anak, lako ngajarken anak-anak kami bagi si ngena ate Tuhan, bage pe selaku anak-anak, tetap kami dengar-dengaren akan didiken orang tua kami si erpalas ku bas kata Dibata, sebab tek kami, orang tua kami e me perpanjangen tan Dibata, guna mpegegehi mpersingeti kami, gelah lit gegeh kami i bas kami berjuang i bas doni enda. Gelah bagi kataNdu, kemalemen ate kejuah-juahen jadi sikerajangen kami, anak-anak Tuhan, uga gia pagi dalan si arus sibentasi kami. Terpuji Kam, o Tuhan Dibata kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan, sipuji ka Tuhan i bas pendungi renungenta enda. Mari, rende kita.